Ospital Nasional Gidi Valadares rekonese tinangne ta sa mortalidade as mabela os tamba falta ay moruk. Porta-voz Comissão Equipa Integrado Saúde, Ministério Saúde, Vidal de Jesus López, reconhece tinangne número ema mate asliu compar rotinan sira antes, mas bela os tamba falta ai moro. Caso ema mate ne laus contribuísse factores sira de, depende da severidade paciente ne rasic. Nia mai, número mate ne, tipo de mate ne, mas tipo ne oioin. Balu bebe mate kablara, mak, loro rua tolo makmaya mi conta hamutukot, balu hospital, usi referral me hospital mate te one dalan balu ne embolo det on arrival or det before arrival ne existi e balu ne be vaisa duni ma hakotu ne is tama ne severidade multi organ failure cause of death or causa de morte ne multi organ failure balu moras ne be na end stage ona cancer stadium terminal o sirseluktan nega balu stroke ol stroke ho complicação na infecção nem ha kotu is nemos número ne laos a tu clarifica de kada ema mate na laos contribui os fatores ida de ai moro laos salah satu faktor ne ema kala ema mate quando a tu identifica de dia kira ne nem mecanismo ne ema rahanje ve laos ela ne ema kala internal audit e cara departamento ho identifica kada ema mate ne tamai muruk malai haka, dotor mai tarre ka, dotor halo mal praktik ruma ka, sona imur infirmiru mak sona imuruk tarre ka, hansa ne tenki liu si audit mai dente ne dimfik, ita labele foti daru sida be tuir sentimentu de langsung publika kata idane tuir hau universal malos lai, ne tenki ita investiga fali halo audit, ne mak ita fot daru slolos ba publiku par ema bele fiar. Sela ita tuir sentimentu de trona geneva kulia ita halu publika. Vidal promete bo oi Ministério Saúde se halu esforço ho dia dia sistema atendimento no aumenta facilidade no ne bele minimiza numero ema mate ne be as. Esforço ne be mak hospital halo halo na fati. Cria condição, cria facilidades, cria espacio, recursos humanos aumenta em termos de especialistas sireia moras relevantes ser ne ema sira ba escola ne komesa maiona tamane responsabilidade colectiva antes ne bancar fratling e parlamento nacional hatoni a preocupação li husi declaração política e a plenária kona ba sistema saúde e a Timor Leste ne be cada lor continua a mosu preocupação bot husi povo hanesan qualidade de atendimento, recurso humano, infraestrutura, saúde, falta e moro, nos estão saúde público, la ia mudança, o de halo taça mortalidade as e Hospital Nacional Guido Valadares. Azinha Lola, Dilma Suzeite, GMN.